pamain lagu gondang tu, guys. Kami sadang kumpua. Ko Simar. Rokok stang lu, guys. Bisa sun rokok. Eh? Bisa sun rokok. Boleh tak? Ini channel dan dia nak buat nanti. Saya nak buat. Kamu kolok. Tak apa, Cik Syarul. Lah, tanya ko. Murah hargonyo. Ko anggota kami sorang ndak ado tibo dah. Ini sibuk main Free Fire lah. Ndak nak makan. Ndak kumpul je kami ni. Nyo nak cuk, cuk. Nak cuk, cuk. Nah, ko kaki ayam. Ko patai. Ko semrawut. Joker. Sembarang ajo. Di mana cara? Kami ado di Shanghai ini. Kami sedang ambiak bahan ini mah, pemirsa. Kami ka syuting. Tolong agiah bahan, ya, tolong agiah bahan saketek. Lah gondang. Nah, iko dak pedoman eh. Ko sajak baayam, ko baju itam tu. Dak pedoman eh. Lah kolom ni, baayam ado lagi. Jago ni lah kalah. Jago kalahnyo drop. Ah, dropnyo deh. Vendor case, Bang. Jadi, apo? Rencana dek agok kamera mo kan. Tak jadi deh, langui. Dah. Apo lai? Tak ado lai deh. Jago nak kalah tu. Lah duduk. Wah, iyolah. Ah, kalau kami kini sedang ngopi-ngopi, kalau awak tak deh. Aia putiah lah. Awak tak minum. Tak hobi deh. Oke, 3 juta. Hah? Oke, 3 juta. Cuba barang deh. 2 juta. Berarti barang deh. Sama ya? Sama. Tak. Dan ada itu. Ini kecil ngomong. Iya. Ah, lagu suruh sindek lidah. Apa lagi ni, Kang? Dah. Kudo sini lagi. Ah, baru patang dapek sajak tanya cari kuriang lah. Yang kedak yang cening kemarin. Lagi. Patang pasak, pasak. Berarti malah udah pasar. Iya. Datang preman pasar. Datang preman pasar. Lawak lah ke dia dulu leh. Terawak dah lama. Suasana malam. Oleng maninjau lalu, guys. Randy punyo lumba-lumba. Randy punyo. Apa bahan, Sir, eh? Bikin lah. Wonderful. Otak panu. Gapak selok. Lah, otak panu lah, bisa dibahan. No, ndek, eh. Ayolah, pandai anak bahasa Inggris. Yo, lanjut. Tolong ke sawah, Bang. No, ndek. Bahan su gapak selokak. Gapak selokek. Pakai putih. Yang goa. Grand Max Olek, Olek. Randy punya. Randy apa? Randy mana? Tungkul. Tungkul. Randy Tungkul Vega R. Vega R. Vega R.